Perbuatan itu lebih berkesan, lebih mengena daripada ucapan. Bahimat menyuruh anak sembahyang, seorang jadi kuitannya lingkar-lingkur kayak hadangan. Sembahyang kada, itu mau tuh dibalik anak. Sembahyang jadinya bapak, abah aja kada jadinya. Pasti dibaliknya. Mama aja kada jadinya. Gara-gara apa? Ucapan kita tidak bersesuaian dengan perbuatan. Nah, yang paling bagus itu kita dulu berbuat. Tapeh kita puruk, bebaju, bakopiah. Nah, sembahyang. Ini abah hendak sembahyang. Mau inya laju bergerak. Nah, ini kada parinduannya lingkar-lingkor hadapan tipe. Nah, apalagi subuh melandau bapaknya jam 9. Ya anaknya wajar bangun jam 11. Abahnya jam 9. Ngapa jurang sama, jurang parinduannya tambuk juga ajar. Itu orang tuh harajinnya berparinduannya tambuk juga ajar. Abahnya mau luakan kada baik, lo anaknya kada baik juga. Mamanya mau luakan kada baik, ya anaknya umpatan. Nah, maka dari itu tuh sembahyang paling penting. Kami bahari pian pun kada sembahyang, lagi arwah nini itu hidup, ditangas kami nek. Ngerti lah pian ditangas. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahil qail subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa alladzi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Wassalatu wassalamu ala Sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina wa nuri qulubina Muhammad al-bashirin nadhir was-sirajil munir wa ala alihi wa sahbihi wa dhurriyyatihi wa atba'ihi ila yaumil masir. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli wasaddid lisani wahdi qalbi bijahin nabiyyi wassahbi wal ali dusturakum ya ahlad darak wa ya ahlal batin wa ya ahlan nawbah wa ya ahlan nur, amma ba'd. Yang mulia para habaib, para syaraif, serta para tuan-tuan guru, para alim ulama, tutuha-tutuha masyarakat, tokoh-tokoh masyarakat, para pejabat pemerintah, hadirin hadirat sekalian yang ulun hormati, yang ulun muliakan, mudah-mudahan semuanya yang hadir dapat rahmat yang banyak dari Allah Subhanahu wa taala, dan mudah-mudahan semuanya yang hadir dosa-dosanya diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Pada pagi hari ini alhamdulillah Allah memberikan karunia kepada kita bisa berkumpul, bisa bermuwajahah, bertatap muka ada di tempat ini dalam sebuah rangkaian acara yang dikemas dengan acara yang penuh dengan keberkahan, acara yang dikemas dengan pembacaan ayat suci Al-Quran, pembacaan sejarah hidup Nabi, ada silaturahmi di dalamnya, ada sedekah dan lain-lain sebagainya. Ini acara yang mengundang rahmatnya Allah Subhanahu wa ta'ala. Wabil khusus karena kita berada di dalam bulan Rajab, kita mengingat, kita mengenang, kita bertabarruk membaca dan mendengarkan sebahagian daripada cerita Isra wal Mi'rajnya Nabi. Kejadian Isra Mi'raj itu terjadi sudah 1446 tahun yang lalu, karena kejadian Isra Mi'raj itu terjadi 1 tahun sebelum Nabi pindah ke kota Madinah. Tepatnya umur Nabi saat itu 51 tahun 9 bulan. Di umur itulah baginda Nabi di Isra dan di Mi'rajkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala.
Isra artinya perjalanan dari Mekah menuju Masjidil Aqsa Palestina. Itu Isra. Jadi Isra ini bentuknya lurus di permukaan bumi. Dari Mekah menuju Palestina. Dari satu tempat mulia menuju ke tempat mulia yang lain. Kenapa Nabi ditujukan ke Palestina? Kenapa Nabi ditujukan ke Masjidil Aqsa, bukan ke masjid yang lain? Memang saat itu tuh masjid yang ada tuh 2 buting tuh aja Bang. Masjid Makkah yang paling tua, lalu Masjidil Aqsa yang nomor 2. Sisanya dede belum. Sama Masjid Mintin dede jauh. Zaman itu tuh hanya ada Masjidil Haram, Masjidil Aqsa. Nah ini awal-awal masjid yang ada di muka bumi. Yang pertama di Mekah, lalu 40 tahun kemudian dibinalah masjid di arah Masjidil Aqsa itu. Kenapa tujuan Nabi ke Masjidil Aqsa? Di antaranya satu, liyudhhira syarafahu sallallahu alaihi wasallam ala jami'il anbiya. Allah ingin menampakkan kemuliaan Nabi Muhammad di hadapan para nabi-nabi yang lain. Karena saat Nabi SAW datang sampai ke Masjidil Aqsa itu, para nabi-nabi semuanya menunggu dengan beliau. Mulai zaman Nabi Adam sampai zaman Nabi Muhammad, takumpulan sabadataan nabi-nabi di situ, di dalam lokasi Masjidil Aqsa. Nah sehingga disitulah nampak kemuliaan Nabi Muhammad. Kenapa maka nampak kemuliaan Nabi Muhammad? Karena di saat Jibril selesai azan, Jibril selesai qomat, Jibril pun memegang tangan Nabi Muhammad untuk memimpin sholat. Jibril memegang tangan Nabi untuk memimpin sholat. Ditarik tangan Nabi untuk dipersilahkan maju ke Pak Imaman. Jadi imamlah Nabi kita. Nah ketika Nabi kita posisinya jadi imam, maka berarti Nabi kita lebih mulia daripada yang lainnya. Nah itu tuh waktu malam Isra Mi'raj tersebut. Ulun tak kau berdiri, makanya berduduk. Jar panitia mun kada kawa mun panat berduduk berdiri, jar justru ulun kada kau berdiri, makanya berduduk. Ulun dak kau berdiri bae lamahan betis. Ulun ini cari pangrasa, makanya alih-alih sila tadi berdiri makin ya kada kawa lamahan. Orang kadang ngerti pang buai penyakit ulun nih, orang kadang ngerti dan ulun udah ndak pakai sah. Ada pangaritan buai di dalam, cuman kada hendak pakai sah ulun. Makanya cari pangrasa tadi duduk stumat alih sila. Nah, kayak ini kayak nyaman pang sudah. Batalimpoh, bicara mah batalimpoh. Ayo. Entah maaf lah dak berdiri nah. Melihat jala di atas panggung ha duduk, jakanya kada panggung mungkin panjang gulu buhan pian. Maka mengantuk buai mata. Ulun bah makan obat tadi, makanya mengantuk bener mata. Tak kijing-kijing kayak ini tadi nah. Berapa kali menguap tadi. Imbah makan obatnya anu bener dosisnya. Nah, jadi ketika Nabi masuk ke komplek Masjidil Aqsa tadi, ditunggu sudah oleh para nabi. Disinilah nampak betapa mulianya Nabi kita Muhammad di hadapan para nabi-nabi yang lain. Kan waktu itu tuh Nabi Adam ada, Nabi Ibrahim ada, Nabi Nuh ada, Nabi Musa ada, Nabi Isa ada, semuaan nabi-nabi ada. Tapi ternyata yang jadi imam adalah Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah di sini
Termasuk pelajaran gesan kita berataan diantaranya bahwa Nabi kita itu katuju sembahyang itu berjamaahan. Orang-orang wayah ini sembahyang berjamaah itu banyak koler-koleran, masjid harat-harat tapi orangnya kadedeen. Bahkan orang-orang wayah ini berlomba-lomba maulah masjid bahaharatan tapi maisiinya kada dipikirakan. Amun masalah mencari duitnya hiih aja bang, pina cangkal aja bang, wakaf tengah jalan cangkal aja, tapi masjid sudah jadi kada ada lagi orangnya nang cangkal-cangkal cariakan duitnya tadi dia juga ke masjid. Makin nang kada cangkal cariakan duit makin nyai kada ke masjid. Banyak nang kayak itu, bahkan masjid itu permanen dihancur 2 tahun 3 tahun hanyar kawa disembahyangi. Mahir sudah orang kampung ini kada berjamaah, pas masjid hanyar kolernya kada hilang. Akhirnya masjid hanyar kosong. Masjid bahari banyak kayak orangnya. Masjid bahari itu kipasnya masih nang kana setrok nginto kipasnya. Kretek bunyi kipas angin. Karena stroke banyak orangnya. Pas sudah masjid ba-AC parai. Dadaan lagi. Kenapa nih kisahnya? Nah makanya jar Nabi lah ciri kiamat sudah parak itu masajiduhum amiratun jar Nabi. Masjid-masjid mereka tuh megah, tapi ada tapinya, wahiyya kharabun minal huda, tapi mereka lari daripada petunjuk. Masjidnya mewah-mewah harat-harat tapi orangnya nyanyok-nyanyok. Nah makanya Nabi melajari bajamaah. Bajamaah itu paling ganal pahalanya Jumat. Ternyata sudah, karena Jumat itu hukumnya fardu bagi lalakian. Fardu istilahnya lalakiannya ada pepatah mengatakan gitu, biar muha kada bungas, setidaknya dengan sembahyang Jumat kelamin kita jadi jelas. Berarti mun kada berjumat napa? Lalakian kada berjumat napa? Kalau lalakian kada berjumat berarti kelaminnya kada jelas. Sebab yang ada pilihan untuk kada berjumat itu cuma binian. Kalau lakian tidak ada pilihan, selama tidak ada udzur yang dibenarkan oleh agama, tidak ada tawar menawar, wajib berjumat. Kalau bibinian boleh memilih. Bila inya 4 berjumat kada wajib lagi berjuhur. Bila inya kada 4 berjumat silahkan berjuhur. Itu binian. Adapun lakian tidak ada pilihan, satu-satunya pilihan wajib menggawi sembahyang Jumat. Tapi alhamdulillah Bang, wadah kita nih lumayan banyak sembahyang Jumat. Ibarat disyaratkan 40 itu alhamdulillah lebihan tarus Bang. Ulun pernah tatamu masjid, ukuran masjid itu cuma 6x6 masjidnya. Ulun melihat masjid agak-agak halus kayak itu, ulun takuni ya, di sini hibaklah jo ulun mun hari Jumat. Apa jawaban ketua panitia? Amun sampat guru wai hibak masjid ne untung benar. Oh jo ulun berapa gerang orangnya nambah Jumatan wadah pian ne. Papaling pol jeseden 20. Bejumatan toh 20 bisa pian bayangkan. Jumatan 20 munnya bersubuh Bang. Bisa kada burang. Paling kaum mencungkong sekong. Bejumatan 20 pernah guru wae jesiden. Kami bejumatan berdua. Ulun mahotbah lawan jadi imam, kawan ulun jadi muazzinnya. Astagfirullah jahate. Lalu ulun takone, nipian di sini muslim lah berataan. Semuaan guru wae nang berdiaman di sini muslim, tapi mereka lebih mementingkan pekerjaan ketimbang ibadah kepada Tuhan. Nah kayak itu tak kampungnya tak ada pernah ulun tatamu ke situ. Jadi bu ai pas bercaramahan kayak ini nah bercampur lalakian man binian lah. Sekalinya
ngaran kampung ka itu leh kada tahu aturan hadapan tuan guru ka apakah nangisnya anak mau ungkai nenen hadapan ulun ini berceramah berdiri kadada sensor sama sekali, anaknya menangis langsung menyusui, kada tahu guru berceramah jaka tuh ditutup kupi pang nang ini dari ditutupi pakai kerudung pakai kain atau apa ini kada tanpa sensor babukaan. Nah ya Allah jar hati ngene kada dilihat ya di hadapan dilihat pulang pati berdosa sara besantok. Itu pengalaman bujur tuh boy ulun ceramah ke daerah pedalaman angka itu muslim semuaan tapi ya itulah muslim ya istilah kasarnya Islam KTP aja istilah kasarnya tuh Islam KTP. Kalau masalah kipayah guru jenang tuha ketua masjid tuh aku pang sabarataan nang aku nangis nih guru jesiden busiah aku kadede maka aku jangan bisa lagi di situ aku aja jesiden nang bisa mamandii mangafani maimami segala macam sampai mantalkin mun aku nih mati jesiden siapalah gurulah di kampung nih jar nangis ini orangnya tuha itu nang jadi itu tuhaannya han. Jadi sebenarnya tuh bagus pang ada artinya kakanakan pondok nan dikirim masuk ke situ tuh tapi dikirim tuh dibiayai. Cuma kita nih kadang-kadang ya kada paham bila ada masalah berdakwah tuh hingga dibebankan lawan ustad. Masalah dakwah tuh ya tanggung jawab ustad, tanggung jawab tuan guru. Bukan itu. Dakwah itu tanggung jawab kita berataan. Ustad ya pakai ilmu. Kada semuaan ustad sugih. Berarti apa? Perlu uluran tangan orang sugih. Nang mendanai, nang membiayai datang ke situ. Jangan sugih tuh nabu ucap. Nah, ustad duit, pian masuk ke daerah situ nah. Kami mendengar daerah situ kurang benar ilmu agamanya. Pian maajar di situ, pian kada usah mikirkan gawian. Kami menggaji pian sebulan minimal 7 juta atau minimal 5 juta. Pian kada usah mikirkan gawian, kami gaji pian nyaman inya berpikir di situ. Ini kada bang, orang sugih pina kada tahu-tahu juga. Orang sugih pina kada tahu-tahu juga. Bila urusan artinya hendak nang kakak itu tuh kada tapi peduli. Ada tapi peduli. Itu aja tanggung jawab ustad. Kada ada nang tanggung jawab ustad wara ustad tuh pakai ilmu. Tanggung jawab inya di bidang ilmu. Nang biaya ya tetap orang sugih. Orang sugih dong harus membantu itu. Mun ustadnya kada sugih kayak apa pian? Nah, kehendak kita tuh seperti itu. Han sampai Jumatan tuh lah saya itu orangnya. Jadi pahala berjamaah paling ganal tuh Jumat. Yang kedua subuh. Yang ketiga isya. Yang keempat asar. Yang kelima dhuhur. Yang keenam maghrib. Maghrib tuh paling dikit pahalanya. Tapi paling banyak orangnya di mana-mana. Tapi bila subuh nomor 2 paling ganal pahalanya, tapi paling dikit di mana-mana. Maghrib tuh mau sedikit bila bulan Ramadan, karena orang sibuk makanan. Isya alhamdulillah banyak, tarawihnya banyak, tapi masih aja kita nih tarawih nang model lagu kakanakan, masih ada nang tarawih hendak balalajuan. Bila imamnya kada laju sampai hibuannya. Apa jarak aja imam ada laju nih jarak sampai hiburannya kehendak buhannya tuh pertama turbo kalau imamnya pertama turbo kan hendak nang melihat imam pertama turbo ya nang kayak di video-video tuh 10 menit tuntong 20 rakaat tuntong 10 menit Bismillahirrahmanirrahim dalil amin 10 menit tuntong gilaan umpatin antuha kayak itu memang pukah pinggang. Allahu Akbar, ya Allah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ada orang sembahyang kayak itu. Tumak ninah ada siapa malah jari. Aneh-aneh bener.
Nah, jadi Nabi melajari berjamaah. Lalu di situ Nabi melajari cara memilih imam. Karena orang jadi imam tuh kada asal-asalan. Orang jadi makmum siapapun boleh menjadi makmum. Tapi kalau menjadi imam kada boleh hendak nang sembarangan. Orang jadi makmum mau picak, mau tuli, mau bisu, kada jadi masalah jadi makmum. Tapi kalau jadi imam ada kawa, harus ada pemilihan, dipilih imamnya. Siapa yang paling alim, siapa yang paling fasih bacaannya, siapa yang paling warok, berhati-hati daripada pekerjaan dosa dan haram, siapa yang paling cepat masuk Islam, siapa yang kemudian itu dari segi umurnya, dari segi sudah babininya, sampai bahkan imam tuh kalaunya sama levelnya diitihi suara imam namanya nang merdu. Namanya suara kada merdu ada kawa. Suara merdu itu nang di nomor dimajuakan ke muka nang kada merdu kakaina suaranya asli bawaan mulai dalam parut ulahan Allah Ta'ala. Kayak Abah Guru sakumpul tuh suara sidin, Masya Allah, seorang ulama Allah komplitkan, suaranya merdu, wajahnya tampan, tinggi badannya, indah menawan, siapa ketemu tunduk dan sopan. Suaranya merdu asli, pembawaan dalam parut. Suara tuh ada orang berjual, adalah orang berjualan suara di pasar, adalah orang berjualan suara, ada guru aja suara kawa ditukar jar bungol bertukar suara, kehendakan manang suara ditukari lah. Nah itu ada pintar. Subscribe channel. Orang main jurdil aja suara tuh jangan ditukar, murni dari hati nurani orang mencocok. Nah itu udah ente singgung. Bujur juga napa? Ada orang berjualan suara, ada orang berjualan suara. Suara itu asli bawaan dari dalam parut, bawaan dari aslinya pemberian Allah. Mendasar suara kayak kumbang dalam botol, kalau ada apa baik, betohok menyitilakan ihonya nahara-hara tatap kada baik. Dasar suaranya kada baik. Dasar suara orang tuh sumbang kayak apa aja membujuri tatap sumbang. Karena dasar sumbang. Nah makanya imam nang suara merdu nih nang dimajuakan kayak itu. Nang merasa suara kada merdu mundur aja dulu. Itu levelnya sama. Sampai berurutan terus ke bawah, seperti pakaian dinilai juga. Mana nang tabarasih antara dua imam nih misalnya pakaiannya sama pada barasih, mana nang warnanya putih itu didahulukan. Sama juga guru wajar sampai diitihi loh mana bini imam tuh nang tabungas. Ya bayangkan biar bujurannya ada begaya bini imam tuh nang tabungas mana makanya penting juga bisi bini bungas supaya bila jadi imam tuh manang kita ya lah nya menanding bungas tuh kan karena akhirnya orang meitihi bungas bini si ano pang pada bini si ano ngintok itu kan orang menandingnya. Adapun pandangan matanya si laki nyatai bininya dan pembungasnya sudah, karena mata itu menilai dengan nilainya masing-masing itu. Ya munnya ulun ditakoni guru siapa gerang bibinian yang paling bungas, ya ulun jawab bini ulun dong, kada ulun jawab bini orang. Walaupun orang menilai bungas bini orang jurang pada bini pian itu kan penilaian orang, tapi penilaian ulun ya bungas bini ulun pada artinya bini orang kayak itu. Nah tapi kenyataannya dasar bungas juga kan kayak itu. Kenyataannya toh ibarat bersaing kada pacang kalah kayak itu. Miss Universe gin saingannya kira-kira kada kalah juga pak. Nah jadi itu Nabi melajari bagaimana kita berjamaah dan bagaimana memilih imam. Nabi Muhammad ini kan yang paling sempurna
yang paling hebat maka Nabi jadi imam. Nah itu tujuan kenapa Nabi diisrakan ke arah Masjidil Aqsa. Yang kedua, Nabi diarahkan ke Masjidil Aqsa itu lantaran posisi Masjidil Aqsa itu adalah posisi yang paling dekat dengan pintu gerbang langit. Jadi langit nang di atas kita ini ada bisi pintu gerbang. Pintu gerbang terdekat untuk masuk ke langit itu adalah di arah Masjidil Aqsa. Situ pintu gerbangnya. Nah makanya Nabi itu persiapan naiknya tuh dari situ. Seandainya mungkin dimintin ini parak lawan pintu langit, ya mungkin Nabi Isra Mi'rajnya ke sini. Jadi subhanalladzi asra bi abdihi lailan minal masjidil harami ila masjid Mintin. Mungkin kayak itu. Tapi karena Mintin nih ya jauh daripada pintu langit, kadang mungkin lah ke Mintin. Maka Nabi ke Masjidil Aqsa. Nah itu diantara tujuannya tah. Dan di situ pula Allah ingin menampakkan linuriyahu min ayatina, tanda kekuasaan sidin ditampakkan. Ketika itu orang dari Mekah ke Palestina sabulanan pakai onta, tapi Nabi menempuh perjalanan dengan waktu sekejap mata karena pakai kendaraan yang super cepat namanya buruk. Laju tarabangnya buruk, laju benar. Sabulan ya orang pakai onta, Nabi itu aja sampai. Nah karena di situ Allah ingin menampakkan tanda kekuasaan sidin. Lalu di situ di perjalanan tersebut baginda Nabi kemudian dinaikkan ke langit, dinaikkan ke langit, dan di sini tambah lagi nampak betapa Allah itu maha kuasa karena bisa menaikkan Nabi ke atas langit. Dari bumi ke langit itu ada yang memprediksi itu 500 tahun yang sampai. Dari langit pertama sampai langit kedua itu 500 tahun pulang. Langitnya ini 7 bolak-balik berapa? Ya kalau kita genapkan 10 ribuan tahunnya mungkin hanya sampai perjalanan itu bisa dijalani. Ibarat sampai mungkin puluhan ribu tahun hanya sampai. Tapi ternyata Nabi kita dengan Isra Mi'raj tersebut menempuh jarak puluhan ribu tahun hanya ditempuh dengan waktu lailan. Lailan artinya sedikit malam. Ada yang memaknai 3 jam, ada yang memaknai 4 jam, ada yang memaknai qadru lahdzah, sekejap mata. Kijip mata aja sampai. Nah ini merupakan mukjizat yang Allah berikan kepada Nabi Muhammad. Hal-hal yang aneh yang terjadi kepada Nabi dan Rasul namanya mukjizat. Amun terjadi kepada orang wali namanya karomat. Misalnya orang wali bisa berhilang dari barat sampai ke timur, dari utara lalu ada di selatan, tapi berhilang sekejap mata. Bisa lah orang wali mau mun terjadi lawan orang wali itu ngarannya apa? Karomat. Kayak Abah Guru Sokumpul tuh pernah disebutkan beliau tadabling acara di dalam waktu yang sama, jaraknya berjauhan. Tapi tiba-tiba di sini ada Abah Guru, di sana ada Abah Guru. Itu namanya karomat. Bisa awak dua kayak itu leh. Nah nyaman awak dua kayak itu babini banyak. Tuna nyaman. Jadi bini pertama tuh ada curiga pada awak babini. Di rumah bini 1 ada, di rumah bini 2 ada awaknya, di rumah bini 3 ada, nyaman bener kayak itu. Ada tahu bini, namun awaknya sabubu tinggalnya nek, lalu bini itu pindah meendus-endus kecurigaan. Nah, kami binian nih lalakiannya masalah nangka itu harat benernya mencium baunya. Lalakian ini perubahan sedikit aja keciuman bibinian. Binian tuh masalah itu paling peka nya mencium. Nya masalah nangka itu paling peka sudah binian tak. Tapi masalah lain ini pina membungol bang sedikit. Nya pina kisah nang ungulan bila masalah menang lain. Bila masalah nang itu pintar benernya.
ahli strategi bibinian tak, makanya nya membongkar lalakian na selingkuh tuh nyaman bibinian tak, nya paling harat mencium nang itu kecurigaan tuh nya paling mengerti sudah. Kayak lalakian nih misalnya main belakang lawan bibinian, artinya ada bisi bibinian lain simpanan, ketahuan bini tuha, kenapa maka ketahuan lain gerak-gerik sudah. Nang rajin lawan bini tuha pina semangat, timbul patah semangat. Itu bini tuha tuh berpikir, napa lakiku nih maka berubah. Mulai dari cari-carinya. Rajin kebiasaan kada tapi menjapai HP, nang ini HP aja di tangan. Itu kecurigaan pulang. Sampai kena istilahnya, mohon maaf, lalakian nih kisah pura-pura berhubungan juga lawan bini tuha, berhubungan ampun maaf berhubungan badan, kisah berhubungan badan, tatap bini tuha tuh merasa kada sama dahulu lagi karena ada pemain baru di belakang, lalu dengan pemain lama agak-agak bosan. Nah binian tuh tahu, apalagi masalah titimbakan banyunya, tahu benarnya mahirnya jenyam bini titimbakannya nih daras, tapi ngaran tabagi titimbakannya kada deres lagi. Nah, itu ketahuannya napalah laki kone maka titimbakan kada deres lagi, curiga benar. Nah aku tolak jenya laki, aku tolak lah menyalah jar, minta izin lah jar, aku tolak inggih jenyam bini, tahu-tahu nyam bini membuntuti di belakang. Be sudah nyalaki betamuan men binian lain, nah apa dapat digerebaknya, nah ya lo kok jenyam bini ada dusta lah, ada luput lah aja. Nah, aku udah merasa aja lain darasa aja. Nah ini emang kayak itu. Nah makanya lah lakiannya mau hendak main nang kakak itu pintar-pintar pian. Jangan pindah hendak umbungulan di biniannya pintar masalah kayak itu. Jadi binian pintar masalah kayak itu, maka pian harus lebih pintar memintarinya. Paham gak pian? Enggak ada paham udah usah gin. Jangan patih hendak nang beniat bebini banyak pian. Hendak nyaman tuh hendak babini banyak bepadah hon bini tuhara nae aku hendak kawin menyai jangan jenyem ini tatapai itu jangan jenyem ayuha itu jangan jenyem bini kasihani aku itu jelamahi ya bini itu bagaimana kada jenyem bini pokoknya bila pian kawin aku bunuh diri, kada jua jenya laki bila aku kada dikawinkan aku bunuh diri juga, sama pada bungkol gini. Jangan diturut lah nah kayak itu tuh jangan diturut. Dasar kada kawa jangan bapak kayak itu memauki habi binian leh. Bini satu lebih lebih baik daripada babini banyak. Tapi mun bisa pang mau urusi bini banyak tuh dengan cara adil, oh bagus. Yalah, mun kawa. Artinya lalakian nih babini 4, kawainya menyikapi berataan, kawainya maadili berataan. Mantap berarti lalaki ini tidak sembarang lalaki, tidak semua orang lo bisa babini 4. Dinta. Tapi kebanyakan kada lulus karena kada kawa adil. Nah kawa. Ya Allah, nya sesuai perjanjian pang buai rajin orang babini banyak tak. Ada kadang-kadang nambah perjanjian jar boleh jar pian babini, tapi jar bini tuha bilanya malam wajib guring wan ako, bila manggilir bini anom hari siang aja. Ada nangka itu. Ada juga nambah bagi hari 4 hari bini tuha, 3 hari bini anom. Ada juga nangka itu. Ada juga nang 5 hari bini tuha, 2 hari bini anom. Ada juga tergantung kesepakatan atau adil aja bang. Masalah duit je bini tuha aku sebulan 5 juta, jar bini anom 4 juta, adil aja tergantung keadaan dan kesepakatan masing-masing. Nah lam yaduk lam yadri, mun kada marasa kada tahu. Jadi mah nak marasa coba ya. Sanggup lah lagian. Sanggup lah bo, hakon kalau kipian mencoba, bagus ya, karasi aja.
Karena laki pian tuh kada pepotongan juga adil dalam babini banyak. Ya Allah. Lainkah kayak kami boy, kami bisa adil. Oh, ada juga. Sama pada kada adil juga. Jadi baik kada usah membanyakin usaha. Timbul kena bini seekong kada tadidik, bini seekong kada tadidik, anak berhembur di mana-mana, tadidik kada, berujung awak mati masuk neraka. Bayanang hendak masuk ke surga, jadinya anak kada kawa, pian bahaya disuah mendidik kami. Jadinya bini dah kawa, aku nih jadi nyanyok gara-gara ikam bang. Pas awak tarik bini ke neraka juga, naudzubillahi min dzalik. Nah jadi perjalanan Isra Mi'raj ini perjalanan yang Masya Allah sangat-sangat luar biasa. Jadi mukjizat bagi Rasulullah, bahkan disebut mukjizat terbesar kedua setelah Al-Quran. Dan kejadian ini tidak pernah terulang lagi. Sebelum Nabi Muhammad tidak pernah terjadi, sesudah Nabi Muhammad tidak akan terulang lagi. Satu-satunya kejadian itu hanya kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Sampai kemudian Nabi menerima perintah sholat, asalnya 50 kemudian berubah jadi 5 waktu. Dan ini perhatikan ma'asyiral muslimin dimanapun anda berada, perhatikan baik-baik, sembahyang 5 waktu jangan ditinggal. Sembahyang 5 waktu jangan sampai tahutang. Sembahyang 5 waktu jangan sampai dijadikan alasan untuk ini, untuk ini, untuk itu. Macam-macam alasannya sehingga kada sembahyang. Lapah pang, begawi pang, ano pang, pancilah tumbus, rinjinglah hilang. Apalah alasan? Tak tinggal sembahyang 5 waktu. Jangan. Identitas kita paling utama tuh sembahyang 5 waktu. Dan amaliyah kita di hari kiamat kena yang paling awal dihisap itu sembahyang 5 waktu. Sembahyang 5 waktu itu baik, semuaan amal jadi baik. Sembahyang 5 waktunya kada beres, kada sempurna, semuaan amal dianggap kada sempurna. Nah maka patokannya di sembahyang. Perhatikan Bapak Ibu, anak-anak kita umur 7 tahun wajib disuruh, umur 10 tahun wajib dipukul bilanya kada sembahyang. Kayak itu. Ini lawan anak kada bisa memadahi. Ada juga pina mesti memadahi anak. Nak, masjid ya. Yang bapak lingkor hadapan tipe. Itu kada berpengaruh suruhan pian. Karena jar Imam Ghazali lisanul hal antaku min lisanil maqal. Perbuatan itu lebih berkesan, lebih mengena daripada ucapan. Bahimat menyuruh anak sembahyang, seorang jadi kuitannya lingkor kayak hadangan. Sembahyang kada, itu mau tuh dibalik anak. Sembahyang jadinya bapak, abah aja kada jadinya, pasti dibaliknya. Mama aja kada jadinya. Gara-gara apa? Ucapan kita tidak bersesuaian dengan perbuatan. Nah, yang paling bagus itu kita dulu berbuat, tapi kita puruk, bebaju, bakopiah. Nak, sembahyang. Ini abah hendak sembahyang, mau inya laju bergerak. Nah, ini kada parinduannya lingkar-lingkor hadapan tipe. Nah, apalagi subuh melandau, bapaknya jam 9. Ya anaknya wajar bangun jam 11. Abahnya jam 9. Ngapa jurang sama, jurang parinduannya tambuk juga jar. Itu orang tuh harajinnya berparinduannya tambuk juga jar. Abahnya mahuluakan kada baik, lo anaknya kada baik juga. Mamanya mahuluakan kada baik, ya anaknya umpatan. Nah maka dari itu tuh sembahyang paling penting. Kami bahari pian pun kada sembahyang, lagi arwah nini itu hidup, ditangas kami nek. Ngerti lah pian ditangas. Tangas tuh ada cubik batu dibuatin ini lumbuk dipirek, dia dimparakakan kamu padas. Bila kada sembahyang dianui pak itu bang, ditangas jorong tuh bahari. Padas pian kadanya nyamanan. Kayak apa dapat hukuman bujur. Jadi kakanak bahari itu takutan kada sembahyang. Kakanak wahini disuruh sembahyang malah menyahot.
Sembahyang kada aja abahnya. Bila kada sembahyang ikam kada beri duit, abah kada beri duit kun cari seorang jar. Han terlalu pintar nyahot wai hine. Kakanak bahari dicilenge mata oleh kuitan ranai. Kakanak wai hine cilenge ha. Napa bah aja. Cangang-cangang. Kakanak wai hine. Wani an kuitan. Lain zamannya sudah kita wah inilah lain zamannya. Makanya namun orang bahari itu berhasil mendidik anak, mungkin perjuangan mereka tidak seberat saat ini, walaupun berat juga, cuman lebih berat saat ini para saulot, karena saat ini tuh godaannya banyak benar sehingga mendidik anak itu lebih berat daripada kayak zaman bahari. Nah maka dari itu pian-pian banyak bisi anak PR benar membaikakan anak pian. Nah, makanya guru kita tuh menyuruh kayak ini sih Din, bila ikam kawin mun kawa kada baanak dosa gitu, karena ini akhir zaman sih Din. Tapi mun ikam hendak baanak juga ayo wae jangan banyak. Tujuannya untuk apa? Supaya mendidik lebih nyaman, mendidiknya lebih nyaman. Walaupun kita tahu sahabataan anak itu membawa takdirnya masing-masing, tapi kan ada kewajiban kita mendidik kepada anak kita tersebut. Nah inilah Bapak Ibu perjalanan Isra Mi'raj Nabi, sekelumit perjalanan Isra Mi'raj Nabi, yang intinya di dalam Isra Mi'raj tersebut banyak pelajaran-pelajaran yang bisa kita ambil, utamanya kewajiban kita sehari-hari sembahyang 5 waktu itu tolong diperhatikan baik-baik, karena menjelang kiamat jar Nabi idha'atus shalah, banyak orang yang menyia-nyiakan sembahyang. Nah mudah-mudahan kita ini barakat Isra Mi'raj menjadi orang nang perhatian dengan sembahyang. Banyak Bu Ai kisah orang mengambil berkat. Kami tolakan kahawal aja mengambil berkat. Bujur itulah kahawal tu berkat. Tapi kan ada bersembahyangan napa? Jurang napa kada sembahyang? Awak lapah jar. Nyata sudah tolak kahawal tu lapah. Tapi kan apa sembahyang jadi korban. Nah salah bujur nang kayak itu. Berkah kada mungkin didapat kalau kita kada sembahyang, dan nang dihauli pun kada setuju juga. Apa aja sidin ikam sembahyang kada. Nah sarik sidin. Nah maka dari itu perhatikan sembahyang tuh bujur-bujur, perhatikan dimanapun saat apapun, kecuali ada uzur baru pian kada sembahyang. Uzur kayak bibinian, haid, nifas, baru kada sembahyang. Ngelalakian kada ada ujurnya sembahyang antara salalakian nih garing guru aja tatap aja sembahyang garing, kada berdiri berduduk, kada berduduk berabah, kada berabah pakai syarat mata, kada ada lagi berisyarat kayak itu sembahyang kan orang habis debabnya. Sembahyanglah sebelum kau disembahyangkan, belajarlah sholat kau di belakang imam sebelum nanti kau disolatkan di hadapan imam. Sembahyang di hadapan imam napa? Disembahyangkan di hadapan imam nah pangarannya mayat. Nah makanya belajar mulai lagi wah ini sembahyang di belakang imam, karena ada saatnya kita takamuka pada imam. Dinta hati-hati itulah sudah perhatikan bujur-bujur. Nah inilah yang dapat ulun sampaikan, kurang lebihnya minta ridho, minta halal, minta maaf. Mudah-mudahan manfaat untuk kita sabarataan. Segala hajat kita dikabulkan oleh Allah, hajat dunia maupun hajat akhirat. Kita selamat dunia, selamat akhirat. Amin ya rabbal alamin. Hadza minni wa lakum minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.